Na weekend ngima na weekend mzima wakire ni asa utwanjire ande twasoire me yo murobiri gwensake ndiye mwana no mwaje mureria ego kwa iguri no tori na sara na Joshua utanero kwene kuna maliugire chibicha gojira senjera ya bene bono mambia ego twakwarenda maukabere osoime yo murobiri gwensake tuchaka manana ntukora munaye nyero no murobiri one oro korosera litukulia o twali chaka boya ekiaruta litukori chaka bobe matagataga abali kwera bobe na rekereka litukori tanganirie iki anenga kirie mirimo bona rende na butota tutori chaka buya sense ya Kenya bina maganda to korka na ime na siku usiku rende na kwarende ya senjira ya beno bena na intwe goikomere bino butambe tinda jenjirieta eriane Brighton Makori. Mwana na inchi na ukwani asante morning. Good morning andonsia sovere teka tukubwatira ne producer yetu Joshua Auta na inchi Sara Nyarangi Ntita imambingia andonsi asugutubwata kurwa. Good morning. It's a brand day, a brand week, a brand new day to wakranya sainga mbiamono ekiagera na abangi batararora litukeriga ige bintu byakora gatari tukuligoro forget and move on. Omanyangankio kora lituko lya rero egere igoro yao tebaisa gutanga lituko lyao emerobiri obwate ya rero abanyoli gore kware ngomoro suka bisoro jenga akimambi tinkoboka lakini it's a new day nyokwa bukire bya focus na ndi chaka kobeke emerobiri lituko lya rero orore buna etaikirana abwakire bya ndonsi asobera to mwanchi muligereria amashabiki aito timu Ensakia korwa diaspora team following na bali twanyora bageni bali mutali komocha tole na ino asesa bali yeye ande twachakira mwako moya ande tigato tare na inwe asenchera yobo ikiranu kegema igo bane mambinge litukole Jumatatu is a brand day litukogweneta gwegasa litukogweneta gokoromukia litukogweneta gwekurura kabisa na kinga rero kwa very serious ekorometa litukole bachake wiki wiko serious all serious motobwata chinguru egere oigorere ewikengima matwata Jumatatu Jumene Jumatano Alhamisi na liwo chaka koira na Nsake na Ijumaa rendo aliganie weekend korenda semono twakiribya twagokirenya sawo toigorere twikire ase studio egere tukorosere litskuli ya wasenchira yobekera na mange twakwareganire ase bono iga ntongo chiko check tolenga barabyaba toramana barabo asomorobelyo ninki kirasa magazeti yelitskuli rero na ende mogeni kitokabwate ase studio gego chikoraga ensa eya mnenusu ya bono mambia to bese gusukango batebya tolenga ningo lakini kwanza tome ujumbe wetrase namba ya SMS eyere goroga bwoto tebinga unatupata ukiwa wapi ukiwa sehemu gani abako nyora Sara Ntita Facebook onyoro mto Brighton Makoli Facebook odolikera totebinga uko wapi na ende naboko toma wetra Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook abayigo Ndizi TV News asensemo ya YouTube. Very good morning and welcome. Abone ngento ko monji muri gutaka komanya osentora manae bina Sara digo tebno kulike SMS yao withira sinambira siskini ya rabu so withira semi chi platform jeto chi mitandao ya Facebook Ndizi TV News Digital wega sensemo ya YouTube tonyora Ndizi TV News okonya chinga kito tweet at Ndizi TV News kose oenda sensemo ya Facebook ya nebna Brighton Makoli kose ya Sara Ntita buno otonyora kwalika uchumbe ya watana na abokire buya na nekero bogete ko ne birukunyo bado na boto taina na abokire kimbate birukunyo lakini Nyasaye to semereti na Nyasaye ngoto konya ala simambi yabone mashabiki tonsi asimoberete balmandra to bwate sensemo ye mitandao doko bali na senjera ya bene kapsikia to bwati team wan to bwati team apana kosa team following team diaspora no na bale ndemparo kilo monto na ro sema ya to ko bali na senjera ya bene kapsa mai ndemparo bataru to manone text akini to bwati kabisa na renga sensemeri ya Zambia hoteli yego to ka sensemeri ya daraja moja kana ko akora check ni litukuri chuma ngari kwa nde ikiria akingari gweta daraja moja na ringari konyora na bantu mpaka begete TV ya Ndizi TV anenga nyandu musubadiro wa soma news na jinga gie jinsara Nyarangi Ntita ke abantu bakar kondigere sana bakar bodi ngakima no mo Ensakia Ensakia minne kala soma news arwadena ya talinje lakini baja wanti naye anyarende nangagoka sana buna asomorobelyo mbatubwate dirani bandaba kubwatia Ndizi TV kuba kwaninde ngonyiranda malieta ino korwase hoteli ya Zambia hoteli ya daraja moja aliga ngoba kwaninde malieta ino ngonyenyorane ebo igosara nare ngase konyorogia kiamteng matunu alitukuregoro abantu ba kwane dibagande inkwa maiga mange karone na chiete kurara abantu ndi kenyoralia na matanga naro na hoteli insireti watchman yeito
bite sunie kombe pole sana lakini ndio bantu bakanyona Ensakia ke wakantine ni kwa maiga na tiango ya maiga ya kabisa nanchira maiga kabisa bia mwana wono mwanchu muligerere ikiorokore na yutumere ujumbe twa maiga mwete tumere nateli tukoria Friday abange na bora nyorenga keroke no bwataga kuba keroke no bwatemere mugete toteyo wono mambia ngaki kwa bokire buya na intutogoke ngantuli ntutwekaga iga ase studio iga subwa ngomono kubwatande chujumbe gosetika mbwata chiri cha soire wetera sensemo ya Ndizi TV News Digital yon online platform ya Ndizi TV ndochenga Virginia Geslin Nyaps agoteba nabo kirebya onye mwabokire twabokire bya asante sana baba ase ogoteba nolime live from Qatar asante kiongozi Safanaya Onserio nera agoteba good morning from Rihanna Bonchali mark me present and welcome to the third week of January endo chana balite bya sana the third week of January karotogende torocha matuka sukire it's just recently twachengerete tariki emo orocha banu twikire chitariki 15 nemo asante mama Regan mama Kerrigan nera goteba tuned asante sana Ashley Ademola nera goteba good morning our able presenters God is good all the time and that is his nature togo sabanyasae atogendi wiki buya una o ato cha keireri tuko lya lero nkwaligania my lovely kids Kin Clinton and Gift Juliet pamoja na mafans wote wa Ndizi TV wasoime Ensakia bemanye nende begokie biamano sana so Jumatatu from front door obolendi niko botingire kegima asante asokulika na inwe tumo besokutuko magiga SMS ino nyetome tosome tuchake wiki togogete twensi amo egera tolenga kitogo suguma obudimo Vya front door nero atari kabisa nere kwa kina montari ko soa atari ko ka kurenda kabisa na bintu mpire buya the back door ero rende na boyo lakini front door no mangana atari kabisa asante kabisa square ndabu akadana tundi kama kawa nemia nyakundi ngoro kya meeting village no nde imeye Ensakia amego cha sabantu bonsi bamatunwa na gesima ngoba takera litiko liyembe mono nemia nyakundi Edwin Machabe korwa chebungombe mutumesi rigoma adana bwakire buya tomosomi bwakire buya korwa abo mabajonya iwanya mira niko ndani jazi rwango gatongoro jinsa majirije kemuso niko ndani ya show no muryo ya Chakrin kwamboka badana ababanduke ngo hadi tamati mwa kibindi Eric Baswed Momigi nawe nimekuona uko ndani tora mogire nere no alime yomurobere Isabella Nyambeka nera oteba no alime yomurobere atobwatia senjera endonge kabisa genda utobwatia mwanjumoreria ekero gutuma SMS ina sema mbia bona Carolina bona nsameria check metembia twara check na inwe etwa manyanga ki mwabeira monaintwe na litoko manyana nindutwe katore gose no tore amo na inwe genda utobwatia asenjera ya bene Biamono sana mwanchu muligeria asoko gendra ko baime yumaruri bwensakia ndochenga mbaro batumire gwetera asara on Twitter ayo Facebook nalika galia ndochenga narege gokoro kwa nganere ekiongozi boigo agoteba morning from Rihanna Bonchari mark me present Evelyn Bikorongo rachisemo cha Mountain View ime county ya Nairobi agoteba kwani ya Brighton my favorite TV presenters wakire vya sante baba Evelyn indoche Kristo Rina na Kristo Yunge vonsikoro Westlands na barabu bagoteba ngatima pana kosa tushafika ndani ya mjengo tuko pamoja hadi mwisho biamono sana Esther Ngwae nera goteba niko ndani korochinse mocha Kitengela count me in nindoche Anet Umoyo korochinse mocha Homa Bay County agoteba count me present mimi ni tima pana kosa Sarah and Brighton good morning and have a blessed week biamono sana Anet Umoyo korochinse mocha Homa Bay we kabisa jikarmanda kuzomaja SMS chino bali kurwa sensema ya Zambia hoteli ya daraja 2 ayo makuru Mary Mogiti nero tenende hoteli eri Estron nero rasense Maria Jikoni na Esther
nere waiter ndo kwenda kwa serve buya sense meri ko meri mogitia sori ko nyugwete bono to SMS yao wetera sena mbe yire grabo tena rende kwa toro Ensakia na lingo mayana bono rende mwaigwiro tumeto hoteli mapema hoteli nere ngo igurure mapema na bengi Ensakia hoteli mapema abo nyana bya gusambire ayete bono nde bya ayete kabisa God our Lord will wipe away every tear from your eyes. There will be no heartache, crying or pain. Morning, my beloved one. Have a blessed and lovely day, enjoyable day. Ngora tumale literia ndiria chiri ngora tumale rakora to encouragement asemambi yabone kenda utoma ujumbe ya mwanju muri gutera senambira siskini yayo rabo ende otonyora senjira yabena asemambi yabone. Asante team diaspora chairperson to Kennedy Gisemba ni maitenga nogendrete kuli SMS yao yabo Cyprian Ntita yabo Caleb Mwetui Divina Onkea kurachinsa machan Texas garia mashabiki to kigima yaba nabani onami rishabiki reto ni maitenga ngutomare ujumbe Dennis Matundura ntuliko mweba kurwa Canada na mashabiki to mwenzi pikura team diaspora ntuganyete chijumbe cheno actually labani onami utumira watabanga niko ndani. Asante sana kurwa Minneapolis asensema ya Minnesota USA ya mashabiki to team diaspora yogenda utoma chijumbe cheno asemambi yabone kurto genda asensema ya check sahara nyuma tutaranda sense meri usimaga tutaranda sense meri motimoko kwanya kwebodi ngekugera omwana agudangorangirise atanye kurangiri mama lakini ngomwana udangorangiri ntata mama tata asengentero ndio kumutari akumutaita one wede korangane mwatenje korana nara korobotukira na wande na wikangorobotukio bonge anakingo menyere miake mengi kyarango janga mushobongo ekero angabana 900,000 angina 900,000 ekero ba korere tubo tukirinde abantu research niba nyarudemna ereta tata nalio mwana waja koboli lakini liko DADA ekero mwana waja gokwana bono ekero ba kokorobo tukiuba kanyorana erieteri kong kubwa mama akimara bakama kuboni nga DA nga kyo mwana ogoro onyatuka ekanyoro konyorana bono mwana agotaka kubeka gukwana isema pema kolete bondi nalio konyorana DA COTA DA na bono rio mwana oja gukwana kiro ntu tukubwa nego okay ade gwanyigure bono ekero ba korobo tukiba kanyorana omwana isetari ko bange lakini ngarakowa lakini bono mwana oyo agoja gukwana ise kolete bondi eri na benga I and my ningenda kote kujibusia karotoko genda sumururu Ensakia bono mami embia bono mwanchu boligereria nkorengi ngati atrekase studio yende tonyore ebiasara gusubonchoro lebo bere iga butatu ekero tukwirana ntogendera gukumanya aliara sa magazeti elitukulero na kugendera kuligerere cyujumbe cinga kitoswete wiki ya gatatu umutinyu mutangani umwaka w'ikiri 2023 ngwera na toro mwanchu muri Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi omurobiryo bw'ekigosori na Steven Ndemo nigo gendereire gukumanya aliya gukorekana kurwa sebirubu ao byorogonko rw'ogusi Kenya n'ensenkima egati yalyo konyora namuna ababwatani kurwa sekigosori ao kurwa sama minyoko chingundi karate umupira bw'enkoyo kurwa sekiligi ao muna regionals National Super League KPL EPL La Liga Serie A Bundesliga chinde chinyinge rero iga ngoche ya mas demo korwa segeti ya Kenya Green Stadium ekenege tigi ya inkase timu ya Bomachoge barabu inyora no murberi gwechi gosoli ngoche ya mas ya korwa segeta senikia Ndizi TV nabuna botambe etale nende mo Steven Captain 001 yesigeta senikia Ndizi TV kera lituko rya Jumamosi kurwa chiza 10 chamaragoba goika chiza 12 chigosori ime ya Ndizi TV. Je, wewe ni mkulima na ungependa kuongeza mazao na kuwa na mifugo iliyo bora? Sasa kuna njia bora zaidi na za kisasa za kukuwezesha kufikia haya yote.
Ensakia Agrovet. Tuko na program ambayo inaitwa Hard Health. Programu hii inatusaidia kuwatembelea wakulima wetu ili kuweza kujua zile ambazo wanafanya ni kulingana vile inastahili. Tunazo dawa za kutibu mifugo, chanjo na zile za kuongeza madini mwilini na pia kuongeza vitamini na kuimarisha afya ya mifugo wako. Kwa duka letu tuko na aina mingi ya dawa za minyoo. So wakati mkulima amekuja kwa duka letu akishatuambia vile state ya ng'ombe yake yuko, age yake, tunajua tunampea dawa gani na gani. Dawa ambazo zinaitwa metabolic stimulants na multivitamin. Tunazo dawa za kuangamiza wadudu wasumbufu, mbegu mbalimbali zikiwemo za mboga. Tuko na madawa ya kuua kwekwe, madawa ya kuua wadudu wasumbufu shambani. Tuko na mbolea aina zote na aina zote za mbegu. Tuko na mbegu za mahindi, mbegu za sukuma, mbegu za matunda aina yote. Ili kuboresha mifugo wako na kupata matokeo ya hali ya juu, sasa tunazo mbegu za kiume za mifugo tofauti tofauti. Kama vile mbuzi, kondoo pamoja na ng'ombe. Tunauza chanjo mbalimbali za mifugo ikiwemo chanjo ya paka, mbwa, ng'ombe, mbuzi pamoja na kuku. Tunaweza kuwapea wakulima wetu vifaranga wa siku moja. Vifaranga hawa wako wa aina 3. Aina moja ya vifaranga ambao tunapeana ni layers, wao ni wale ambao wanataga mayai. Aina ya pili ni aina ya broilers. Broilers ni kuku ambao wanafugwa kwa ajili ya nyama. Aina ya 3 ni improved kienyeji. Tuna chakula cha mifugo wote. Kuna chakula ambayo ng'ombe anafaa kupewa wakati amebakisha mwezi mmoja kuzaa ama mwezi mmoja baada ya kuzaa. Hiyo ni chakula ambayo mkulima anafaa kupea ng'ombe wako. Hiyo chakula iko glucogenic. Ni chakula ambayo mkulima akilisha ng'ombe wake, yule ng'ombe ana convert ile chakula into glucose, alafu ile glucose inakuwa broken down, inakuwa energy. So ng'ombe anakuwa na nguvu. Wale ambao wamenunua mzigo mingi yenye hawezi jipelekea mpaka kwa farm, na wale pia ambao ni wale wenye wako na maduka ndogo ndogo ambao wanauza bidhaa zetu. So tuko na magari zenye ziko standby zinafanya deliveries kote Kisii County, Nyamira County, Homa Bay County, Migori County na part of Narok County. Duka letu kuu liko mjini Kisii kando na horofa ya Market Plaza, na tawi letu liko mkabala na kituo cha petroli cha Shell ambacho awali kilijulikana kama Falcon. Ensakia Agrovet, kwa ufugaji na ukulima bora. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Bienvenido a mwanju muri Ndizi TV na kero tugerane kuru asensa mirende iyo motimo ko wana ndo ko baira mase mo gasama gase edit ko rero kero SMS itu to ko tebia mange ko kwende ende uto SMS yao go jase studio ototeina nka YouTube batokuru ngakwende to kutubati ase mambi ya bone kasi yao no kuri SMS withra se namba ira se skin ya urabu waigo withra asensa meri mitandao o Facebook to nyore Ndizi TV News Digital yine Facebook ya Ndizi sensa ya YouTube na otonyora Ndizi TV News ko konya chinga kito tweet at Ndizi TV News waigo na boto tomera withra se platform ya ne Preton Makori Facebook na Sara na bako monyora alia Sara on Twitter. Sara na jagura na gosoma ibirisa tutaraenda nenda sense momete na bimonda kumanyana no arimi. Yes, na watena kera lituko lazima tupate shabiki mugeni. Kera lituko koru as korandons. Koro chingongo nyechiensi. Lero and for the first time I'm glad you got some message nere ya chirega koro kwa Joseph Kinyozi. Joseph Kinyozi akolika agoteba niko ndani kora Ohio, United States of America. Karibu sana brother, and utambegendera ko baime labani onami no wale kuru abuo Kennedy Mirieri no wale kuru abuo Caleb Mwetu no wale Divino Keo no wale Judith Hill no wale Mongina Salome no wale mashabiki Bwansi mtoto wa jirani mtoto wa jirani Jared no wale alafu na ende tulikumwe bananya David Kimori ako ndani wako bamba tu bamba somorole wensakia wanakorangu mnya chairperson ya ito Kennedy Gisemba utatuandikia list
ya team diaspora kurugabo egere tubakwane asuba. Asante sana Joseph Kinyosi ngakitoka byo mogeni. Karibu mogeni swane bikoro turi ko bikoro to ai bagero to eli goja to kubekere kando. Tuweke kando egere tukule sherehe pamoja tonyora masesenio tonyora vosemia korwa Ndizi TV egekabu korwa Ndizi TV asumurubulio bwensakia. Buya kabisa bono kabe ambassador itukorwa sensemu ya ohiyo bono kwanyiruka. Ohiyo. Kabisa kurwa sensemu ya United States of America. Ntubango gango jojetora sensemu yo rende turaba sogeria lakini ne bono twabariga ne senjera ya bene nto so sensemu ya magazeti. Tiga to sensemu ya magazeti boy gontuliko mwiba Frederick Mititi honorable nere nkubwatia rumurubulio kigima nera gutuka chinsemo cha Minneapolis Minnesota nere no lyo politikiro bukyo bujumbe korwa bumachoge chache nche sana kolende andagote banga kuna kweliga niali nere nabwate natagetukora beka masasi aya kabisa nende na chaira ne asante sana honorable Frederick Mititi na yaso kugendera kubwatia koro chinsemo cha diaspora biya kabisa tuenda sensemo ya magazeti torodala lya irobori toritsko lya rekrambade gazeti ya The Standard. Na nje nikombote gazeti ya The Daily Nation. Gazeti ya The Standard lingana limwe igoro ya Junior Secondary School anene kerabono yarakana mnoko bagekana kore korororo ekra giskude jiro beri uchiko igorwa ekra wagana abana bari bakorda matema grade 6 bono bawugo so grade 7 bono ekro ndojina ekabage kaina keyo korengana no muri gazeti na muri gedumna abana bagujiko igoro sa boro kiwa bagujiko igoro chitariki 30 motinyo yiga nigo bono eserikali etara ene kibuye gusetara asyo buyanga kyomoro beri uchiko korwa ekro bateta no tigara siskuru choboroso korengana no muri gazeti gatete buna nonyi skuru jigo chikugorwa abalimu wanene nigo bagendete gose bali be skuru jeji joboroso jeje serikali nigo bagendete koenda nekerundo kigoreri kwene kubuna nkubika bali facilities gose merobelio ya bene korende kero ya chegatiwe nigo yanyerete buna skuru nyinge njiri prepared njibu atino ebirasi njibu atira laboratory njiraro siwa korende asiaro kana muna chiskuru jabanyene private schools rojo nigo chieri ndimono guchia somorobelio oyo mbiri biebi gosomori gwasete ari na bikare koba egetango gose bikare gosuguma moroberi oyo skuru jinge cha public njibu atira parodoris ibono ya irere buna mechando ne chikoba ase matuko arebozi boigo obwagachi mboyo asebono ekeganche keriye CDF kenya kubwato kachibese oja saba jumbe gosasi jibunge bono babunge mbarate bigose mbama yitina chibese jimba chitumeke asokwa gaja jiskuru asira baratori gose birasi bia amangana ACBC anene omoroberi audio junior secondary boigo school fees serikali terarwa roboti na ke school fees yojuwakanwa aseseme ya junior secondary school ibono yatigira abaiboli asenjia panda baote yani batama idingi bagokora ngiba isibaserenga yojukurwe wa uniform ke bana baochukobeka na ke school yojukogendera asenseme ya junior secondary bono kera abaiboli batikaire ase enseme ya convention ko sibatama idingi bagokora yunara molikeira asigase ya standard ngana nene igoro ya junior secondary na kibono yarokanena okobagekana ngorororo ngutikana nayo nare ali kireba igasiga sidi yuna murai bwenze Dr. William Ruto nigo bono atebire buna nigo serikali ya erengete go chikoba kaisiko chikatel chionsibe asensemo yamangana yoboremi gose food chain bwangoiga ikaranya kwanda ya senseme ya pomet ekarekerenda sama sabare tu amo ne chikansa jensemelia nigo right nigo murai bwenze Dr. William Ruto arudege kure tindi buna chikateli mbachikorra amangana amakong abakenya bali bamenyata sensinse changumbu nigo bano batomire chishilingi 500 billion ina sema yebiasara ntojunyerera yuna chibase chibato medenchiri jeji korendo molikwese dina marete bana abakenya bali bamenyata chinse chisco nigo bano batomire chibase nka 500 billion ayindo chikonya ligireria asensemo ya ye mu konyi bumurai bwense katika shawa nigo agendere kuligereria ngakiya chikobe kingbin yensemeli ya central lakini ekero bono liberera hiendete kwende kiwana taraikirani buya biri bitagiriko mo meke abe kingpin asensemeli ya central yuna rondo jamurikira sikaseti ya standard ebechintangani kodende ninchkwigaro chime andenkwerere aleganda takobasika sideyo ya standard mbia mono Brighton to Brighton asogo toerera so wime
igoralia naralia ase gazeti ya The Standard na incho mancho murigereria tigankoire ase gazeti ya The Daily Nation tororenga naralia ya airobulito litukuria rero lia Jumatatu aliobwanerete kumanya otarasoka egeruchukwenyorire gazeti libwanchete ase nchira yoboime epeji ntangano yo mto Brighton na mangana yo goichania igoro the murder plot igego abanyanyimba bagendrete gokorobotuki igoro yali agogendrete gukwano igoro ya Nelson Ndereba Njeru oyo nyartiko baga kohaya osega koligia abantu banyariko baba kumoita omurugio ye Lucy Njeri Muhami nyora Lucy Njeri Muhami nigo iranete ekararenga segeti ya Jomo Kenyatta International Airport ese county ya Nairobi omwaka wosomutenyo on November omwaka weta tamanyite ng'abasacha babere batumitu na mugako ye bachikoma pokea ase airport egereba muireka nigo barenge abasacha banyatko baba kugurwa na mugako ye ase shilingi milioni amone nugutaisano egereba nyarko baba kumuita ose bakumongenta ayo nararikire ase nchira yubikira no ase page yakabone ne page ya gatatu kurinde korenga no musubati Lucy nigagoteba nga kiare garime amusacha omuniga charugete gocha backseat na guchaka komongenta kurinde ekera kwana na barabo akanyara ko banerga kuba 1.3 million banyara ko babago spare obugima abuaye igobana yento yasoma subuime kurinde naro okorairo bolito igoro the murder plot abubonsi nigo baraba minyoki ase chimbero chintambe ne chimbero chiagatikati go se middle distance races both locally and abroad ayonto yaligereria se page ya kabere ne page ya gatatu asenchira yoboime page ya gatano na kabere boyigo mwanchu muligereria ntochikuligereria nga from school fees to taxes you have to dig deeper into your pocket kure school fees oikamangana yechi taxi go sekore bango bono nichi gukwira na endo chikole mamono asomo bukogo egero ikiranie bibyonsi ndo chigosoma yo asobekera na page ya gatano na kabere boyigo form 1 placement results ene chikomanyekana alituko lia rero nga kiabana bakurangirwa gocha se chiskuru ao bali bakorete kirasi isano na isato bago jigoswa form 1 boyigo page 10 na kabere ngo chitore kuligereria naki aba Kenya bagenda tukumubulya Dr. William Ruto anyare ko baga kubakonya kurwa se cartels bali bakuiba marimo yeserekali monase county ya Nairobi ne county ya Kajiado waigo mwanchu muligereria no chikwenyora kongu gosono chikwenyora gwasibirwe ase chera onye tuligo chiko install egento gekoro kwa the energy solar solar energy solar water heating energy igono chikwenyora sakongo onye bono toracha ko install solar water heating system as chinyumba chiago yunkorengana ne kiombe kia Energy and Petroleum Regulatory Authority ekikenya natko bagekorwa akegatebanga all premises chigwana tegotwara solar water heating system igono mwanchu muligereria na rayo arase page ntaga nibege page ya gatano na gatatu ndo chikuligereria nga dilemma for parents with HIV positive children nakigari kubaberu musigo nonye no gucha kubreakili mwana ngabono ni gubwate binyinyi byenyamoleo ndo chikumanya nga nakiabibuli abange bakolire gotebi mwana ngabono ayeno iboire ne binyinyi byenyamoleo andi naboko menya na birobyo asobugima bwao bwenzi nakiago chaka ayo narara page ya gatano na kabere page ya gatano na gatatu karutugo chigoswaime mto Brighton ndo chenga yo naro airobulito page ntangani egazeti ya The Daily Nation buya kabisa bono twasiore irio mwanju murena na ya The Standard na The Daily Nation bono gutwanjira tonya tugusuka ojime katwanda tukwanje SMS chino sento jiro jingo gisoma tore nde bono toraso aime tuigore page ya kabere gatatu ya kana ya gatano nde tusuka ojibo se page ya kabere gase ya gatatu gase ya The Standard ne margade igoro yo motel Idiana yo hotela jihibo G&B Bob ngaki bono akareko wa celebrated tari ense ayo kakolende asensengima ekero abwate style ayo go dress no musikio ye baote oro moto ero nande omwanzo tegwa somera bali banjete amangana yo musiki esomere beji ya gatatu bakikato kwanda se beji ya kane atrende beji ya kane oyo no mo nyangongo nganjete sana perihana agotere hip hop na whatever na R&Bs
matera engati yaria ala matera yomudundo matera mayakima omonto konyora dual track setiga babegete speaker igo chire nkuma enda sogetia matera mange kigima asogeti chegera asogeti matera kato te asogeti igo orarire lakini gare moyo niga sogeti matera amange kabisa embia kabisa ntigangere bechi ya kane yemregete na jebukati moru and gure akibono bago jikoira inka ligasa richiringi 32.7 million bune sendo na package bako kumeta bonsi nkuritaya bale ngokura bale mire mukuru asekyombegeriki obajoriamo nechimbe IBC magigayo kobobi sia miaka 5 nomo igobona abu kokurengana n'ekyombegeri yokorenge mesara asinsitu ya Kenya Salaries and Remuneration Commission CLC nikyabegete meroberi yo na concerning gratuity na pension yaba batatu mete bali bande barabuo ekina kyabongere bending and next task force ya rosizigu etribino ya rosizigu ko baligereria cherera 4 kulinda aba barabuo nigo bono bagochikonyo araliga salia bari 32.7 million buna send off package bagochiraka ase gasba kodre ye miaka 5 no mo peja 5 neri mregrete gose neri gete team yonsi ya IBC provide chabo ngakiba somete ngakiba korire miremo kijerera no arabu jebukati Irene Masit Franzi Wandera Justus Nyangaya Abudi Yakubu Gurei no barabu amo na bande abange mbaka secretariat no irabu echodire ndina kikombekyo kya endrate ko koremiremo gosinga kibago chukwenda ka abande karumwe beja gatano nomo mayekwera risara ne ragendere ne iri muri kredena bono muraibu ense Dr. Gwira Muruto ni garu eteke kurege tindi go just chikatel anachirijira asa kemelige chai coffee amo na mabere anekralenga sensemeri ya pomet litkurigoro ni gatete buna bono serikali ya yeterigo chikwanchera bokabara buno bokorekane kero aro kanteka ko tabuna ni gaete likatiga shawa oyoro mokonyo yemeremo yo chikwene kibuna reforms ngo jira sensema ya coffee tea na mangana ya mabere akaro akumugerera na otena yaya oye namwete ikiagara nabakonyara nande nanyare kwene kibuna obo kabarobu bwaene kiwose bwasirire asenseme yo ya amangana coffee tea na milk kwa samera mange ngimara bwensa kwanende na rayu asaba nchibali banje tamangana yuburemi nkorra sebeje isara na boy gumrai bwense Dr. Gwira Muruto narute kurege ndiko kia saba MCA anene bali bakonya go tigitigi chigavana chiabo akabateina tiga konya go teberere birogo mugo sali obokoreri asichi county anene kara aragete kiara account eri ya Kericho ekaro korekana liberera ndero rogati aba MCA amo na omugavana obo igagate abuna tiga go tigitigi chigavana rorange meremeta kergo koru ende tosuke gochibosio naro kanete kage chimo no nenchira aba MCA bagendete go korobo koreri bwa bakabatenga igo mwachore tue na electorate na bakichikura baino egera muikira niyo bokoreri now you're wasting a lot of time as a county assembly kuna go discuss chi agenda chitarenge nonye na sichi manifesto chino igakabatebinga nonye tali abuka agatebe ba MCA bonsi bakore mirimo ebairete ase bunge egentungwanchira nakyo 100% bakore mirimo ebairete ase na baba dedi na bakore mirimo bonsi akabudania barai bonsi bese ya Kenya na bakore mirimo chinga kia siasa kia kiroro tacho ne chinga kichoko gendera na magendera manchu murigereria keroto gendera taigondo chinga Finlay Momanyi koronya maiya Omolo shop agoteba na my wife Purity komo ekiaba asante sana Finlay nindo cheke stone chari koromwa muriango chinsemo cha menyinkwa agoteba good morning watching asante sana asokwendra gutubwate tenkwera na gazeti ya The Daily Nation asepeji akabere ngotabinga na aria ya aire ubulito epeji akabere yo Minto Brighton no mwancho murigereria aire ubulito na aria lenga sepeji ntangani ngana ki abaminyoki abanyangonga se chimberu chintambe ne chimberu chagatigati njeri no mogako ya Mr. Njeru oyo nyartiko baga kuhaya the hitmen
banyare ko bakwarigania umurugio yo kurwa segeti y'Chindege ya Jomo Kenyatta International Airport umutinyo November umwaka weta kurende nigo barenge nekirenga gyo kumurusia roro gusiko mungenta chinga kikorengana no musubati njeri agotebanga nigo bamutebeti mwaka ye niga batebeti abamuite na inde batuguto muberoye aseli nani ria Karura Forest kurende asengencho yechinkwana gati ya the hitman usabu batometwe amano musubati njeru akabataiga ki ndorera mabera tigamba kane kagicha muspe my life akabaka na 1.3 million bakamotiga njeri nigagoteba banyuma ndi no mugakoye asige kimya kemerongibere ende nigo babwata Maria mange yechibesa bagulira Maria mange kubwatikana nigo bakonyora chibesa chinyinge kurwase chimbero bagokora iga Kenya na isiko yense ya Kenya asobo ime namukonyorega gazeti yo mwana yunigo irobolitase page ya kabere ne page ya gatatu page ya kane ni mulikiretenga na ki Raila out to calm troubled waters in Nyanza through mending fences with Dr. Ruto. Ego moraibu kia makia udiemo koranga nigatagete korosio obueto korosio nchiramo no moraibu ense egeraba Kenya bonsi batuara magenderero. Nyore wiki ya eta moraibu kia mekio kia ODM Raila Odinga na aboleti ya barai kurasoro ngorwa Nyanza monoluo Nyanza chinga kio moraibu ensa kore taoro kuchase county ya Siaya ne county ya Homa Bay okoranga a handshake igete kono gochokera from the back door kolengana na Professor Makaria Munene agotebanga Raila looks civic and Ruto magnanimous. The backdoor handshake is likely to be realized with the Raila getting a powerful position ya opposition. Biamono sana mwanchu muligelia. Aboga somera yona irobolitase page ya kane ne page ya gatano ase gazeti ya The Daily Nation. Ne page ya gatano nalimo nige egotebanga I'm not setting up my deputy Dr. Ruto okwanira manganayo agotebanga yarataligo seti deputy yae kolende niga kumwasign akore miremeri aganetie gukora buna amokonyo ye aligererio bokorari na kibogendete gukoreka gati ye miremeri amoire ase eserikali ya Ruto niga yakwanditaya chinga kibalenga segeti kya Green Stadium ase county ya Bomet asa masaba yo bwamo bwechi kanisa wego mwanchu muligele page ya gatano na kabere tutaraenda sumutimo mokeno yo minto Brighton Makore nailinga from school fees to taxes and the costly loans hard times awaits igobono mwanchu muligele ne chigotobera egetire kenene ekero baigoli mochi kolengele mangana ya school fees mangana yo wakane bango na mangana yo bugima gokonga igobono it's upon us tobe komokia asengencho chinga kichirumotu ne chinko ndo chingo mwanchu muligele yo mto Brighton na rayo wekase page ya gatano na kabere gazeti ya The Daily Nation kero tudete kwenda somutimo komoke kiara chararira tumakwire na sentundende ya kabere korende bono sara to David abuna handshake gikora gotio karere kare ntworoje na anonye no murai kurua umugavana we county ya Siaya na ate edu murai wense na bono roranga kimoko kwaregasi na murumino Raila Odinga mororanga kibosko bono na boto David mwanjumina anoroje handshake eje ende tosuke bozio na kioroja tutumere ujumbe ya wanani tukurare rangu ikatutua kwanda siasa ana magendro moswa tirejo tundo ko ikara se studio jo kwana yamo na mange ka twaro janda bagusiba karwe murunga na muraya chete ruo Nyanza gatuye babuna intuma gusi ndungu bartore gusi usina kisi egwani kisi na Nyamira ngo barore Nyanza ose kariko borbono gusi indo junya kwana mange akiora tewa enda tebenga it was their turn na into let's wait for our turn tokuburukanigo okay na Nyanza Nyanza agirende is their turn county ya Homa Bay na county ya Siaya wanabronya county ya Nyamira na Kisi na into our turn is coming igobono ayuna mangza yo kwana to ikoragensa ya monenu sakarodejo tunda weka se studio to kwana yamo na mange imeandi Steven Rubwansu bomugusi teture kasensa miride studio torara mangana berata tumanye koira na asante Ndizi TV, Ubwansu, Bwomogusi.
Twaichanire koraria ogwo kwomong'ina Lucy Kemunto Obanyi oyo sirete chisali sano chomotinyo yo omwaka oyo nigare omong'ina bw'omugakanya gusira gesora Obanyi korwa Kebirigo Bonyamatuta West Mogrango Nyamira County nigare omwana onyagusira Elias Okora Margarita Obaga nigare mukamumura nyagusira Stefano Obanyi na Robina Nyankondo Nina Mary Stella Nyanduko Obanyi kutoka jinsi ya Mochiagana George Nyairo Obanyi Dunstan Obanyi Robert Kiliago Elias Makoli oyo okora na Nation Media Ririan Douglas kutoka jinsi ya Mochia USA Desmond na Maureen Nigarengi na Biara Lydia Sylvia Janet Benina Joel na Anne Nigare muswatu mwabo nyagusira Jemima Francisca nyagusira Kemuma Makrin na Habat nigare ekamati ya Sabina Rusia Sarome na Bande nigare nginamoke retired Reverend Dr. Joseph Abanyi Sawe Bishop Kakamega Catholic Diocese Ondukos Asiagos Ajiras na Moses Korea Charles Mel Samuel na Bande kazani ya Minas, Merokas, Opendas, Navande. Ngina koro Sisiria, Alfin, Navande. Mabero ye nigora rusiwe enkendu ya Bosongo Hospital, Funeral Home, Kisi, chitariki kumene sano, chomotinyo mwakoyo. Akorerwe amasabo Ibara Catholic Church, chinza ikomi chamara wawa. Aya niwe chitariki kumene sana ya mono chomotinyo yo mwakoyo, aria nyakeminja Firech, Iranda, Nyamira County. Abairi n'abasani baganda de komerana ase enkayae na alia Nairobi All Saints Cathedral ase baria mwanyorweno wakwa wogosera kwomong'ina Kemunto Lucy Obanyi twatumire engora yaitu Ndizi TV ubwenso bw'omugusi nigo bono yakonikirundekerene nego kurengera chibiche chinkia nabwo chinkeno nukukigima nabwo tonyora asoro gonkor bwogusi neji county chitoetanaine buna county ya Kisii Nyamira Homa Bay Bomet Kisumu Migori nechisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore Ndizi TV nigo turine kirenga ekiyo korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi Ndizi TV obwensu vuomugusi Maya kichiba sango kuchira marieta mange sana ekeboko orwenyi yudo amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire school chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kila rituko muntu ngwe bware 10,000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket wese ko my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa Igoko genda se simi yao ya koboko lipa na M-Pesa genda se baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokaiga unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchire nikiombe ya PCLB ne namba ya 002660 egosoriye ni yabantu bari miaka 13 guche igoro Spexels Opticians abubale si kliniki kiagudika imeyo muchukisi nkuru wabare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe guchakira chishilingi chimiaisano nezeto nemerongitano na boige settingima ase chishilingi lweyemo ne chimiaisano
ase ofa babuate itaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni, na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi. Nabuko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ribagari lya konyokorigia omwana wasome ase skuru ya Hurricane Academy ECDE and Primary School ryatokire. Nigo bakorwa kisemi chebirengo beigoro ne school fees yabo nigo ere friendly. Babwateri bagari saine ne brasi byagachirekerero. Ngorwa barecha ego cyase aborokiwa chinsenye cyamambya na nigo babwate endagera ya mubasogo se lunch. Babwate kigari cyo bosombi na nigo bare angene para. Amabaga naro nigo bagotoka ase para ya kisi nyatieko naboko barikera ari uko ase email yabo academyhurricane@gmail.com gusoba keresimi ase namba enoti isano na ibere isano isato eyemo isano na isato. Hurricane Academy ECDE and Primary School, the future is here. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. Gusi Urban Best. Bano no mwanju muri Ndizi TV akarwendete kutubwati ase mambi yaboniga katoje semesino chigendete ku cha studio ando chento endata senseme magaseti poigasi kakiribo singo teitore amaya yo mwaka 2023 kare kyare bintone binge matekero karo mwaka go chake bintone binge utotakanayo mwanju muri nayo bwenyoreri gesa ngate nkorra gwende yete ali TV kabya debatire yetirabu ya changa mukirabu kabisa naye naboranya na yeta adu tukorabia ndingoiro lirwere ende tumagote ina ngikiro kibosio igero no mwaka bono o bwerigesa mwetekiro muntu na gwato mwaka oyo no mwaka olionde to rengarigesa sori nabo mwaka oyo na kwewerere kira banta bankogarote abuna abande bakabwate mangana mange kabisa igoturujina noroje endogerke bekirabo CTV yao na boroje na ngikere lakini go eresa tora sobo imekabisa kento to tigare maega ameto tigare maega bune goti igana poko nyana kwa tigaire maega lakini ndengo teitore ose tukate mwanju muri bana maya to mobekere to makwe whichever but rende kararo chike tokerega goma ende na somere gazeti ya na tevirenga we will have to dig deeper asime buko yaita mwana school fees amangana yebango amangana yobogi mabono nguchibole ko ngabosyo agitwarore ko Ndizi TV nkyobogi maburago ko ngero mwanchu murigereria na intugeta seni Ndizi TV toligaiga igabono ligesa ngo chakalire from today asomoro buli motingu oyoro cha CTV yao nego soli ugo chigo chaka ko gwasolia ego soli ugo gosoli na ndi bogo kerenga ligesa ugo chikonyora neli nene kigima kolinde timete setokora kwa dalio ko stress bono manjumori neli na to agatete no mwako yo no mwaka bwirigesa bono rinde Empolo bero chakire kabisa kwena kibona nkonyorore school fees ya umeto monto nyora kariko chandika kolige school fees kore bitabu abana kwenda bare school rent binte binge bintu bana bintu ne binge ora dake mwanjumuri kubinyora kini kwanyana tobwati bese lakini ndebo bono Ndizi TV nigo yakoretere nanga kyugo chikwebera ajishiringi jiri bukomi kire wiki kira lituko nigo kwebwera chiwigere ase wiki ora chikwebwera chishiringi chiri buchimyebere 200,000 nigo bono kira lituko nigo rebwere chiri bukomi
asekire wiki ore wire 200,000 korwa Ndizi TV ahinki kesaro montara kore enda magonyo chibese egento takero koro manchu muri ne gento rahisi sana egente kiororo sana ntumanya tubuguma bokongete January ye mwagete sabugana ki ebitabu irenga na chete supermarket na roche kitabu is 155 ya 200 pages umwana alikere bitabu ose 10 na bitano igo chiri gwibera se bitabu 15 wagete sabugana kingo kuna se asenge bono tubuate nonye school fees torabeka rent ne kuganyete oboyo mboko ganyete amangana yechibesa na kuganyete iwano mwancho muri yato baisa ko yamase Ndizi TV etaseni yachire nkuma yachakire umurobelio ogochako gwasoli of course ogutumaka shilingi 100 ya machioka wewe chiri bwikomi kerali tuko chiri bwechimye ibere kere wiki kayora nyoro bwansi buno bonya tali Ndizi TV ekiokora yoko yo to Brighton omonto mwancho ligireti bono iga in fact genda sesimi abuna ngonya okwana right now akwenda sesimi abono iga twende naye masemo niko kwenda mpaka M-Pesa sijui kama umefika hapo takete togende oyino rumurubuli mutangani to introduce regento bune ekyo kego konyo mwancho muligereria chiri bwikomi nga igwa chiroche at the end of the day mtu atajishindia 10,000 enda kwa M-Pesa yako genda sesimi yao ntetengende ngora togende pamoja ndeto by the time to rumurubuli bwensakia tuanyora banta bange bakuchese gosoli yegero bibwire asinchire yemo eyende maridadi sana genda se M-Pesa yago genda se pay bill M-Pesa pay bill I mean M-Pesa lipa na M-Pesa umanye kwenda pay bill account number osa business number ngo sabero like business number ko like 515450 515450 ego saba account number likelieta Ndizi Ndizi wano to besko lika Ndizi TV News Digital alika Ndizi ekaruwa ko rigo bono ngo sabere chibesa amount weke mie machio ko to besko beka chimie ibere weka just 100 and you want to go weka 200 and cheers again lakini asabono just weka 100 shillings umanye ko weke pin yako ni siri yako to besa ko antebe to besa ko tai Brighton to besa ko tai producer ito Joshua Uta weka pin alafu send karwa ko rigo kwerikire nanda to mali marioka umaye tekarota to bwe you send as many times as possible never mara 10 otumeke 100 at the end of the day konyorore 10,000 chiago at the end of the week konyorore 200,000 egero sort out chi bill wakane rent wakane fees ubule bikoro to back to school uta enjoy nkiyoganyite genda nando metenga kiye ne really simeka iwana nota ke to boyo igobono chibese chira chigo konya onyoro boyo kabisa kende kiuta nyore igobono gendera gutuma kabisa jira ya bene nande gento keri kero gutuma bonge ogutuma kwa ukonge na kwa chance yokubwa yani libagalia karota to kwebeka libagalia ulitibe igoro mono egaro to chance chinyinge you play as many times as possible with 100 chuka ekare draw korwa yanyorende na kwa nyore kwa wire sara wedena edrongo ikere ngo ka to kole draw toma ko nyore na sara na rotoma ina tumi example tari yae yanyor sara na rotoma ase chinjira jinyinge kwa nyora pwebwera ndo mwanju morera inkyo tanyore 10,000 kira litugo ikiara to me to soka korwa mbakande gosekurugeita kiao mbaka nyomba to konyora 10,000 lakini to akorete ire mia wache 10,000 igoro even 100 no nemia wantu akorete iro muroberi umuya kabisa o kwene keribuna ngobe kore 10,000 ase umubuko kira litugo ige weekend megaro washirikire weekend ma nigo kobeka 200,000 igo bono me 200,000 chibasi nyinge sana okorete fees okorete rent for months earlier tuluchandana ne landlord to kuna komoronya kwebisa rent ya macho korete chibill cha gwakanete igo bono ayuna aramangana maya bono mambia wetra sego soli yo nego soli yinige ugocheso nabantu bali myaka 15 n'itatu guchegoro ende karo guchesa nakabesa kaliyo tigareti ekwalo chikora gore bitabu karagura eli atigairo manye kubeka egere gokonyora nando manya gukora imirubiri yawo bunengencere igobona sabono mambia nigo nago kire gotwagokirire mtu Brighton obotebya bari njema ndona kurira lyoka ga kitimbwati besa imie ya mayoka abego kubwira chilingi chiri 10
kera rituko emia mayoka abe kubwera chilingi chieru chimia ibere kere wiki egere you sort out all your problems again to kora rahisi sana ego kwenda Mpesa yako genda lipa na Mpesa genda se pay bill weka 515450 genda galia se account weka Ndizi genda galia se amount weka 100 weke pin yao na indetoma utaenjoy utasherehekea utafurahia kabisa niko genda gutuma mwanju muri na twagotebirigo erinde bwebwere kabomo bwi igakiura agoke kero gutangazo kuruga gabana naye kwari ngo mubwi tubwiri tukuri rero beke kibesi cya mubugo timedi mubugo kiura bege yo bosi oso yo mage korende na kwenyora rigesa kurwa Ndizi TV nero bwansuma gusi amangana ayo na enderete gwita se TV ya ugabo na bokora ina twagotebiri ribana Mpesa go to bill business number 515450 obeke account Ndizi kerwa beke Ndizi oandalia kerego sabebese beke miyoka ntundo gatete beke 150 was 200 twagote ne miyoko kobeka obeka chipini chabo na chire botambe siri yao obatoke ende edroge ochokorwa tokomo buyo 10000 asiri tukura rero gendera gutuma kwa okonge nere okwira libaga kobo mutanga ni konyora chibese okini libaga liao egero gumo buya sengi chirwi komi bono iga it's very hard bono wikochese bwangu adamono mono liukarioko kubeke mie to bese kubeka 500 bono na bogo chibeka maraga 5 egera at the end of the day konyora torumu bwi igo kabo mutanga ni kegima gosioria omorobere yoiga obekichiru cha iko mionde supermarket urira bane bikoroto urira bane bitabu okore na shopping eri eganeri igontogendera kuno kwanira igoro yomorobere yoiga nego soli yiga rende ne ancheire amona BCLB number na mbeni konyeriginde ngotebi igo nego soli eri genuine na egento kora aisoime onyariko bagoko soli yote tuira na sense moya magazeti kaltoganyete na ebwenyo deriga seri twagotebirie katogeno ikasa magazeti kono tutara igoro tutura batata batomire SMS chino ekorokire no mure na inwe karona ngagethina bono bachakirwe gutuma barore no metekiro mondo goikata kwerwanira asenjera kabisa senjera ya bene kabisa igo mwanju muri gendera agotoma uchumbe yao bono na bogotoma aria metesara ya bere kabiro mwanju muri ganya gotoma chibesa aria ende rwande ne SMS yao na botutumira igaigototeina ngaki ogenderete gutubwatia simambi ya boni katondete na magaseti editko ria rero karomba tekaseti ya tesara sara niga wate kaseti ya The Day Nation konne twata katora ria SMS chiri tumirgo justice studio ganda nyago jirigereria Tirisa ombaka Tirisa adana watching live from Matale North adana alime yomoroberio Rafael Makabe oigo good morning nikiwa igare lianya chuba niko ndani hadi mwisho na salimia Nelson ekero endelete kutubwatia asenjera ya bene kabisa biyamano asenjera ya boniga kerondo SMS iga nara wadana Hello Brighton na Sara bwakire buyakorwa aigaraganga amasabiki abararia na bonsi korwa aiga Kisi City na Nyamira boka na basoime yumuroberi bwensakia no okonyora obwansu bomagusio yakorwa na rogo Chris korjinse mecho autena no alime yumuroberi korjinse mecho chiaraganga Douglas Momaima korwa Liamundi egotoka sengera no mogoko monene mono twaikire emambi ya rero nyasaye atoigoreire mbiamono Ndizi TV nero bwansu bomagusi sinte nyaboke adana bwakire bya Ndizi TV sarna Brighton na bakire mbiamono tiganya sawa seni asogoboka asemambi ya abo niga yogenda gutubwatia senjira ya bene kabisa inere mambinge nyoroge kuragensa ya monenus ngujiturukumira no magani ito atote tukwana mangigoro ya siasa na magendro nene kero muraibu ense anyarka koretaro ya sense ya Nyanza anda kaira na bonto jikumanya mangena Nyanza igusine badira sense ya Nyanza oze gusi region ndo jikukwana ya mange ikora gense ya mo nenus konde tutoya na sense ya waseti lakini kora rache SMS ya bu ibere isatoiga nara goteba Erike Okari umaigo baba gichoncho agoteba good morning team Ensakia Sara na Brighton mark me present from Sugubo PAG with my dad Richard Mose, Mom Josephine Mora, Vivian na Lena. Show iko juu, keep up the good work you're doing hapa studio. Tuko pamoja hadi mwisho. Rafael
Makabe Oigo agoteba good morning nikiwa Igare Ria Nyachuma niko ndani hadi mwisho. Teresa Omboka, Teresa watching live from Madare North. Thomas Isabo Kenere nkura chinsa Machadagoret South. Good morning my friends. May I wish to my family members Jacqueline Machoka, Kisi School, Gradual Flavia, Kerubo, wako Waitaka area. Happy Monday. Jared mtoto wa jirani, asante, agoteba tuned in. Have a blessed week. Ensakia family. Pia mono sana kura diaspora, asante kwa kuwakilisha. Edwin Omenga, kuro Kajiado, agoteba present. Agoteba nagendrete kuligereria kigima. Tugwere ni gasa magazeti. Tukirara kromba de gazeti ya The Standard. Na nchini wombate gazeti ya The Daily Nation. Kerongo ikiasi beja gatano na kabere ni Lina Umurai Wenze Dr. William Ruto nikabona machorire Mr. Benjamin Tayari oyo kabere omubunge korwa sensemeri ya Kinango gojikoba omunyakerobo wensemeri ya Kenya Port Authority karangano Umurai Wenze karabadu gadereterio bono nigo oyo arachikoba omunyakerobo wensemeyo Tayari oyo osiri kerobo kiaye kia Kinango bono ni gojikoba omunyakerobo wekyombe ya Kenya Port Authority kero agochikoira kera koreliba korwa sabarai bande boigo asibija tano kabere ni murgedena ki bono Pakistan egendete kurigereria goseya jakire no murobiri muya gotuka igoro yomori kiori osirete ubimabwa ya sense ya Kenya journalist ulingo moriki agasiri ubimabwa ya senjera entutukanu Asad Sharif igobo nande ensemo gosense ya Pakistan nande nigo ya jakire botuki ebwaye bene peja tano tutindi murgedena kibona ba Kenya batakire kumanya igoro ya mangana ya tax na revenue muri gazeti na muri geto wasiri bwekanja ya serikali njuguna ndungu ekeranya dekao kwana igoro na kikenya ere oberete konyo achibas nyinge eri asobo korari bwaye na abakenya kibatakire kumanya igoro yemiroberio ya serikali anena sensemo ye nengo boigo gashagwa ni gagendete kurigereria ngaki agokonya gosenga kiagosoa akori emeri gosakwire emeri asensemeri ya Mount Kenya ekero itara baraisi ekera baraibande kurwa sensemeyo bakare batara swanani ose batara moko boko buya ekera bange batara mayangi Kingpin ya ensemeyo kero gashagwa erata tokobe Kingpin ya ensemeri ya Central kurende baraibande mbara swana na usigende kimbara kengusamano geswa chingoro chabo ba mwe na usenko bare omu Kingpin ya ensemeri ya Central mbia mono sana mwanchu murile krogendrete igo na inche epeji ya gatano na gatatu ni mulkirete nga to tell or not tough choices of raising HIV positive children on drugs. Bono nigo butukibokoro kebona nigo yabeira kongo abaiboli kwamwa gotebia bana gusimba batebia ngamba menyate ne binyinyi bya HIV kero kenda bana mbali baibolera nibwe ne binyinyi byo and bagenda tokina na biro byo bana baiboli nigo bakobolenga what is the right time toratebia mwana nga mario gayo kunywa na yibinyinyi bya HIV egero mwana to keep self esteem yae egendere ko babuna butamira bokonyorera gazeti iyo egere bwesomero renga amakonwa abaiboli bali bakorera bana babwate binyinyi binyamoreo bagendere to gwitira senchira yobikirano nase county ya Nyeri ili tukuligoro ase skuru ya Kiamwiru Primary School nigo omo Bishop Anthony Muheria wanyartko babako mo ordain the very first blind priest korwa sensemeyo ase lieta Michael Midamo yabetomo wakebiria tona matera ase edausisio ya Nyeri utwara the first bishop oyule omuukona bakwanyorere gazeti yo egere bwesomere ase oboime boigo oyo kabeire gosumurugi boyo kabeire omurwanereri gose freedom fighter asense ya Kenya omusubati osumongina Mukami Kimade nanyartko bagagwa kanerwe bill asinye gitali nene ya Nairobi numurai bwense Dr. William Ruto chinga kibono mokonyi ye Rigathi Gachagua ali na barabu gaiga bicha omongina Mukami na ali na abana bae babiri Miriam Kimade na Evelyn Wanjugu amono mokonyi bumurai bwenso yote betenga abangi babali barwanirete obosibora sense ya Kenya nigo bamenyete asubutaka oboere boigo manchumuligeria enganeli alinga gazeti ya The Standard ngana kyumurai bwense amojore the XMP asensema ya Kinangop Benjamin Tayari gochakoba osatinira mangana Ports Agency aseka kimeka emyaka 3 erbosio ayondo chinganaro aire obolito
Waiga the victims of land cartels nigo bono bamubulire Dr. William Ruto weso yegati na kubakonya go deal na cartels balba kwiba marimo ya serikali na marimo y'abantu nyene ase county ya Machakos ne county ya Nairobi. Ayona arairo bultase page 12 gazeti ya The Daily Nation. Kirongo gerera gazeti The Standard page 11 na ile murgedena ki chizba cia CDF ju kanji ya CDF kirengeto jutumeka mono asaji basali anene kupatikana no botaka bwenda kwenda kiwasense ya Kenya. Page 12 ni ile murgedena kichuni secondary school ina kichi private school cha rakana niko chiro beredibia kubwa school che serikali chigo school jo boroso che serikali ya rakana njira robeli mono boigo nigo nande CBJ 13 na remburgana most local schools njira ya robeli asomo robeli o grade 7 ayuni gargo jagre BJ 11 ya 12 13 ni remburgana goro yo morobeli o CBC BJ 14 ni morgana ngaki university chira chiko kora chando bogo tanyora enibo muri kwa sedi na morgerde na university da kere ko improvement na uja kemeroberi ya bene ikwena kibuna nkonyora bale chipesa chira sustain abokoreri bwabo as university go sekwegendereria kirango go charali go ikase beji ya 10 na keron ngo go ikase beji ya merongo ebere nindoche ina omoswati gose kimani kimati widow oyu muraibwense asikase the nation yanya de kago create bid ere muraibwense mukonyi muraibwense na mutarede go ikasinya gitari ya Nairobi kolendo omoswati oyo mukami kimati ere ngenda tagetegioka noko mweni omugakoe asamaskani kere de kanana ndemanyiribu yaga yiye mugakoe atugedudura kirwana musubati yagatana ntarakwa kakinje ni gontagete nyore umubere bwo mugakone nyare ginko mweni asamaskani ayunaro asingerete gotebana no nyine kindwarete gakinkonye nyoro mugakone mwena maskani asebeje merongebere yere counties ni gemorgerete na kyo muraibwense Dr. William Ruto anyora okwariga ni woku ya sensemo ya Nyanza asebono abarai bali asoma bwasi miura moja papono bali ase echengereri igoro basara mayanga bago so sensemo ya Ruto kabisa bandira ko mosira gose bakuratigana na sensemo ya opposition iyo nigera ase beji ya emerongebere neyam ne peje 19 ndo chenga ne mulikirete igoro ye county ya Meru abwa se the former governor Kiraitu Murungi bona gotebya ba MCA no mo governor omoja Kagwira Mwangaza banyar ko babagutiga mangana manga ko batabinga put aside your egos na inde kolega si bwaterana asogo kolega si na ukinie county ya Meru ayunga tiyari arasa mangana echi county na bakonyole gazeti ya Ubwesomere ekarotoga ndirete go mtu Brighton ndo chenga honorable Nyambaro Fred agoteba this show is fantastic umachokorolio mayuya na agoteba looking good this morning to Ensakia. Let us have a predictable week because we are blessed different through though economy is hard abatabanga economy nigere hard kulinde omochokorolia omayuya economy ekerere very hard na kitu achirege kitu agertware tegento kedende girigesa ni Ndizi TV egera bwega sere uchumi na nkongo rent bono iga kuna watu hawajalipa sana fees sai montonaro utabuati mbele wala nyuma tamanyeti tara kora shopping ende onsi mangana yechi bill niga kuganyirete bill nero wana to clear nyagitari nige kuganyirete mubyo nige bwatra netiare maternity bono iga to bwati option ona ikiaga Ndizi TV tuachire no murobelio okogosolia ogutumaga shilingi 100 machioka egerwe nyore shilingi 10 kera lituko wenyore 10 kere wiki ekyo koro mwanchu muligereria no kugenda sisimi yao yakoboko neba kabambe usumuli erone kugijebwa de mpesa hap no to smartphone buneye iga igo kwenda se app ya mpesa ogende lipa na mpesa ogende pay bill again pay bill only ke 515450 in business number ya ekaro wachire pay bill business number only ke 515450 ogende account yes only ke Ndizi yes in account bono ndike ko sawa amount obeke miyoka karwa bekire miyoka nduto dobeke 200 nduto dobeke 300 miyoka ko beke karwa bekire 100
kero kwa begire miyoga bono dende ngene bini gusa bege bini yao send lume to ikebe send to kanzo moina send kero kwa send bono kwanyore libaga liago eriumete nilibago kwerwanda kwanya to tebuna ewiki ni yokonya 200,000 lakini rituko ni gukwebekere bese yao 10,000 ngayo yuranyora jibese ase miyoga okotuma okonge na kwenyora libaga lioko mobwiri tukira ndoja bange batomire sara abange batomire bona to tigara maiga maito tigara maiga karuto jikora lyo mobui obori akingi kyagara tinatoma chibese yatomiru abantu batomire je SMS yabo sabande ndoje ba shirikiri ba kire mucheso yobona igento gukora emi yao tegera osiri 10,000 naenderende aseri tuko igo tuminatinga ase shoyiga anyogwa chesre ndengendera go chiesa nando morobelionde mpaka margo bachingero na papa antivirus nere kerago chagiga se studio nero gendera ko sori at the end of the day konyora toro mubiwe chirwi ko mitayare abandi batumire kabisa bagenda to gutuma kila mtu anataka ashinde hii pesa igo go ikobe creative we ikobe unique the many times you play the high chances yo commenta asukubwera chilinge cyo chirwi komi ne chilinge chirwi bere kera ewi chilinge chirwi chimye ibere kere wiki nabora ngani gutumika chimye sana bonega to chituma at the same time niwo go break down no gutuma igo mara gatane kuruta to gutumika chimye sana kuruta to gutumika chimye ibere igo gutuma mara kabere to bese gutigo magega akarege nteki yake go chabunekeiga na yekaba among asabantu bali bagotema egere banyore ebahati yabo egentekyo gose morobelio yo nore gabo ase TV yabo gabo barabara abo alipa na M-Pesa abo na baligete byabo business number gabo 515450 account number Ndizi amount ni mia ya machuka to bese gutigwa magega kabisa kana utoma ati shiriki gema te karodi litokora liyo morbuiga igotena kakingirira ntabekera inginta korreiga ntuta tuja korombi ekromo ntaberumbi kabo motangani kabo mobui bwe morobiri yo 10,000 kila lituko ikine kibasi nyingi banyana emba no monto ga konyora ngusumali ali ku supermarket ngwenda supermarket meta kora kabisa alia osukume troli kabisa kwa tana ne miyoka yanga kibese yogenda gutuma jibesi yao gwetera senseme ya M-Pesa oende bill business number 515450 obeka account Ndizi amount ni miyoka kara kwa begire send no bagichi nyinge uno kwenyora libaga aliyo kwebwera kibese alafu lende mashabiki be the first ones mashabiki yetu kagi maguru morobeli bwenzaki kaba batangani gochanga mukige nteke mugani astoke inja kuje achukue imali na inuna mashabiki yetu kabisa mashabiki morobeli bwenzaki be the first one ko grab ikitu tokosoka isika ali ototenge echinchiri mwanga mami echinchiri mwanga ali tukole Jumatatu iga mashabiki alia abotamba so morobeli bwenzaki igo ntoli go rusia abandi but nonyina kero mageni yago cha nyumba akimbrana bana baho bakorari kwa manya kwa chikasi ni chabuchi agocha igo bara mashabiki kaba batangani onyorere biya kabisa yanda otomasa to korera korasa maya magase to makorana mageni to gayikire agnende peje merongebere na inyene rio kwa no mosajo yo mobwe miaka mosajo yo moni gobona be asibire miaka merongene maiga yoko mukrura na muiwoye we miaka 10 yo masajo yu ni gobonere go jigokenderera ase egesiboke miaka merongo ene iniga ke anyore tunoko mochoku akoreta jitariki 15 nemo motienyi niga korde kera korde gensemi asema ya kamega boigo asinare gando chuna musubati bwe miaka 15 ibere niga nyagitari magega ya mumuro mwabo kumosamba taitse turate chintenge chintenge musubati mumuro mwabo ni amosambete kubatikana no musubati oyo niga chiete okwani boyfriend yae pono ndekera karigorana bakamubona ngaire ndo karikorwa ende nabaka motigete chingoma musubati yo no arase nyagitari ya Kapsabet County Referral Hospital karanda tende konya kwebwenia chingoma chai mbia mono sana na korose boyfriend ya monetere ono yugo ikacha munyome finally because bono ngocha kumunyoma lende ka chintanga jesare ginde lakini ndi bono tabwati miaka 17 17 nemek wono tera ikanga kieri akumuganya
17 bono lenda mete 17 miaka 18 ya serikali yanjerete ojiwe. That's 1 year na bakumuganya. Na kore county ya Nyandarua ndochenga mangana mayanelinga county yo igera se a new deal yogo chako revive ekemeri kya mauga osekemeri kya mauga by retram egera bali mibense meyo bekonye kegima. Asante yuni yule moja agoteba following from team diaspora no team diaspora mbona na bako sorry. They can play the game. Na bao ye no team diaspora tebu onde bwenzi mebaga mongina umugaga tebu mwana or 18 years and above 18 years and below you are prohibited to bese ko soli mwego soli yiga ni wata majikae umuntu mano understanding yao kora and umuntu mano rubwate si no na bari Ethiopia medra ba shiriki because ndo arumra ibwenzi na endo akaigora mangana Safaricom bono ndi bwenzi asari ko je mpesa error ina agaswali Graso ile mpesa aso ase bill business number 51 54 50 account abeke Ndizi ono linda amount name yoga ndo awodebi ndora abeke iri bume to abeke na montara obwaka lakini name yoga otomerende onyore jiri bukomi obeko mubuko nando medera bo montara nyo nando mukabezi lakini no mwanju muri iyo name yoga gobeka onyore jiri bukomi chao obeko mubuko osumaire oje supermarket iri bwanjete onyora asenjera no meto kunenjera moyo seri botaka onyore kwa goroboyo onyore kwa kan school fees airi ando bana bana batana gake ngorera bare okwa komina ki injegete gake ne miyo kana begete Ndizi TV ari kanyora jiri buko kanyora jiri buchimibe 200,000 a week ono lenda magoso na ali aya tomebes nyinge amo bese gotuko maiga bana ngano bwate ngombe nyari geti obwate nimo buko ose mpesa osinyire ngomnya kitali gotabiri ne chirwisana na miaine ono kumetina kyoko le mieyo abera abebati yao asedi tukole lero lya Jumatatu chitariki 15 nemo ainyebeka sempesa agenda abulipa na mpesa pay bill a business number 515450 account name Ndizi amount ni 100 epine ya ubikaga botoma egere omenteli bagali yao lyokwegwe nando metsara liko montaro chikoni ngombe medra bora chikwande jira ali montago sekereli ne ekenyande ndege kware tika kware kyoni jiri bukomi montago sekereli bagano ne jiri 7 lakini ndingyo jere jiro chibesire gaiga miyo chibesire china bokuru konyansi karokwa chinyolire ogorere ngombe chinsi yako nande tigare abana banya kunya mabere ochake nande ukame ngombe to besukwera ngombe chiro ngane fisio koligi tumia 100 peke yake ande buna kugosoli as many times as possible ibagalia rigorali unlike yulio gosoli monsa utiga nabana mbali babeka bikira igando che egendera kubika egendera gutuma kabisa egere bwebwire marika yo naboroje natwaje kwandega nere iyo era TV yawo gabo kero Joshua nyibekira abo eribana mpesa go to pay bill obeke business number 515450 obeka account Ndizi ebese amount ya bune miyoka ande automesend epiri ya ero mete ngote ningore bono mambia odena mete go jimogondo nyata obeke dento zaro no jimogondo ya no ne ke bagoto goje ode yumo ode manager na ubube ndiko cha mirimo. Asante Faraja Nyamweya kora chinsema cho Gembo municipality bona alikuwa alikire byo Gembo isa municipality but itinga nkikiagendrere mono tabauti ya beire kuro Gembo no Gembo municipality no choto tebye Faraja was here asumurobelio wense yo bonchorelia chinga kibasangete no masubati Frida Kerubo asamangana ya economy na uchumi Faraja topic wa kwanete ningi ya kigimagendera igo abantaba machoge n'abantaba ngaini kigima na monokorwa Ogembo kwani mongina zipora kwani penina ama n'abantu bonsi Ogembo okonyoro MC James Paradiso nero mwamaiga no musuwati Rosemary biemono teto korenze mama gasiti absa tuma kwanda motiboga gatoro magani itunga yikire lakini ndasense Mary yengoyo maniyo ntwabuga Man City ntama Arsenal se yawete itukure Tottenham kaide Man Arsenal yawete eri tangene tep yawete na ilishinda ile yawete na kide korrenda ikaiga ngarona ngarosari nde korona yatanga kubike goli na njumu mani
buya kabisa mwanju muri nara ni timu ya Shabana na endete gukora buya njabu ethirituko igoro akaro bari gwaka ngonyurane ngotebera kin Shabana nero ne endete gukora buya sikimene tonye amagoro torore nanga kigosuka gojibusi yabu gete chigo libera seyamo akaro bari kogosori ngonyuranda bu neri achira ke ngonyuranda kini yabu ete gosori yabo ritkorero yo no mwanju muri ile magazeti mbia mona wasangira na intu twakumanyiria mange timu panakosa timu diaspora na mashabiki tumwensi mbia mona sugutuma chujumbe abali magendrete gutuma meme itwa bataye bitoroche gendrera umukyo gonoro kire ntu giatakira umukyo karota gitege ntu ni shalti winame umayeka nyore gentekyo na ni rahisi sana karoto chikwanda somo timagoto chikwera neria kabere oyo mtu Brighton mbache no magani anyu ikirase studio gusonye kari nchira gocha tugendere gukumanya na gusabirende na bakogendera na mangana ya maya na bagorora abantu bari batubere kibese na bato kumaya na mwakibanda gushiriki ekiana no mu cheso cyakiro mu ikabisa ukiro monto go iketume ende enyore kibese asenjera yabena igo Brighton na chikugendera gukumanya no nyabari no magani go ikara ibe chinsankego ogotebinkyoga ni rio kora the end of the day tutanyore umuntu abuye besa na into karoto kunyura atutaki tukae nayo tutayite tokoe egere naye ogendereri ubugima bwao asogwa kana mono efis kabisa ganda utomaje SMS ya ndo jimoko Joseph na Miriam Miriam no bari meje murubiri kabisa bate no bari batubwatia senjera kabisa mbona Joseph bakwani bonsi yabu igora bwate mwalimu abwate teacher mwalimu tazama no mongina Raeli kora center Lawrence igare kiongungi baga kesho sana baga kesho yali ngingia sana maldadi maidina bantu kutakabale baratenga yes Evan teto na senza mire studio tumago te inanga kitosko buji kramagani itekira studio tumago kwana mange igoro ya siasa na magano yana to kubona ayoro jina daira akore andisheki na William ende siskyo jo sio sena kyoroje kyantoro jina karwanga sensa ya Nyanza abara imbamwe ndibu buya na umo gavana be county ya Siaya James Orangana tetera bono ne chingaki William Ruto yurumrai bwe sata ke rekora mbroko boko bakwanani numrai bo mubasmiro moje edindense nyarke uska ochibusyo akirende according to me tigiga sia koru igobuna ya koru not necessarily handshake lakini irende kilo muntanchirana umete mtu kila mtu akikubali matokeo vile ilikuwa Raila tu ana official position yae so that awasaidia serikali amangana ko Burunge na Dr. Ruto akolega asumne president ya Kenya not necessarily handshake well and good but it's not necessarily asingencho yunegasia yao karabuna the leader of opposition Uya sana sare bine birenga bya yarure na incheni njikuru byana kintu ngani toka bika system zo kwana ya mona mange enero distribute bonsomo usi gara betara ira na botoro ya nasara to bange chake kizo nyoro ikire abasara rat mukasi nini ende tumaye ko genda lakini nyorana eri inyorana ntwa goteina 10000 ni chao ko gendera gotoma uchumbe yao ani gendera gotoma SBS yao alia ushiriki to dena gendera go cheso egosori eyo asense meyo ya mpesa no era go chigo gorto tigweisiko tafadhali to tigweisiko to komukia draw itafanyika within the day govono kaba umobuye singa chonande to ya bere ntangani asumoro bali Ensakia utaendelea hivyo at the end of the day utapata simu igito kitobo mutangani kwenye waradi gasili medine liga sali tindi sana medina bosi meka jibando watu mia jibese at the end of the month yose mwaka turi kwenye waradi gasili 10000 dituko ijine jibese nyingi sana ko 1 2 3 mpaka 10 ko chingundi versara jibese nyingi ogenda sense me ya mpesa bill business number beka 51 54 50 alafu beka account Ndizi alafu ko tome miyoka kede miyoka toma uchabu mete record ya ontoro to ko beka gaiga account bete barali ntuma etena no jese ka do gardo ko le draw abe tena ya Brighton ya akini gabe kalimo o kwa moyo saro beka kata to o kwa moyo lakini Joshua robe kamara saba akine romo wewe tukolare ko kabo motangani it's a very fair game it's a very fair game na kirumonto oirwe geti
bono nayo kwerwanira ometana negera abantu bagwa ku mupira umuntu narako ba identified ngoli he was the top scorer also nero ngigi ata kwa present ya so it's up to you to acquire playground for whatever SAP bill number go to my business number go chia 5515450 account name Ndizi Ndizi unalireigo alafu amount ni 100 moyoka wekagabo cheza hii kitu kama wewe usibaki nyuma hatutaki watu wakubaki nyuma tumeanza mwaka na mambo mazuri matamu ingawa nitobese kutukomaiga asego solie buya kabisa na nyora team Shabana yare gwaka ni yalo kana Naivas kero yanyi kongonta jigo libere asem team ya Naivas ya go sore dirit kuri goronero oh that is good buya sana tanda senza mirire motumo kongwera na tora sentundende ya mangana siasa na magendro toskene on this TV bwansu bomogusi Ndizi TV ubwansu bwomogusi maya kichibese nguru kugira marieta mange sana ekeboko orwenyi amagomba tunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use obuyo mutakeire skuru chegwiru abana mbatakeire bitabu muntu ngwe bware chiri buga ikomi kira rituko muntu ngwe bware 10000 na mwiso bwe week 1200 ko pocket bwese ko wali my friend ayenga yugo tikara okobwa na kwomogoko waye igwa ko genda sesimi yao ya koboko lipa na mpesa genda say baby business number 51 54 50 account Ndizi okubeka emya yemo yokai unokubeka chintunda chinyinge chance yao yobugwi igere iguru chintunda chinyinga karangeri omwana omwabo bono chintunda chinyinge make use egosoriye yokwebwere nenko nigo yanchireni kiombe ya PCLB ni namba ya 002660 egosoriye ni yabantoa bari miaka 13 guche igoro Chuo cha anuai cha Kisii Impact Institute of Science and Technology kilicho mjini Kisii wana courses mbalimbali katika taaluma ya kuwawezesha vijana. Wanapeana courses kama hairdressing and beauty therapy, plumbing, electrical installation miongoni mwa zinginezo. Katika sehemu ya biashara wana courses kama secretarial studies, business management na nyinginezo. Katika masuala ya kompyuta wana courses kama ICT, computer packages, web design na nyinginezo. Pia katika taaluma ya wanahabari wana courses kama mass media, digital TV na radio journalism. Wanafunzi wanatainiwa na Kenya National Examination Council, NITA, ICM na Industrial Qualification IQ. Watembelee mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza au wapigie simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693. Unaweza wapata pia katika mitandao ya kijamii Facebook Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Twaijanire kuraria ogokwa kuomongina Salome Mura Orandi yosirite kitariki 5 mutinyu mutangani umwaka wigabwechirwe na 2023 yagusira Salome Mura ni igare omongina o Paul Orandi Mina Nyanchama Papechwa Kwamboka Kennedy Muma yagusira Pitu Sinyokabi Weyani Pacifica na Evelyn Nyabeta nigare musubati umwabo nyagusira Andrew nyagusira Juliana na nyagusira Maria Manwa mugiroye ni gugachire nkendu ya Kisii Teaching and Referral Hospital noko ni wakwa yenko bali tukuria ichuma kitariki 20 mutinyu mutangani mwaka wigabwechirwe na 2023 aliye kenyoro kianya kubalia mekongonyoni umatara sub location nyako location sub county ya Kitutu Jaje South county ya Kisii Mbarabale ne sukuru y'abamura ya Kiaga Tumaini twatumire ngora ya ito kurwaiga egetaseni kia Ndizi TV
Osmo Traders Limited neduka ye hardware ijwiri miyumu chukisi eko nibintu au byubwagachi asamagurinse mono nigo babwate chi computer chikobrukane chirange negwikira chiriuraganie boigo mbabwate sanitary wares echuchire chibakuri chichicho chisink nebinde binge mbabwate bintu byo gutumika gukora plumbing gusekobeke mifreji ya mache buna chipipe na boigo ni chitap mbabwate chichibot buna chiria cha chipsam na boigo MDF boigo mbabwate chitiles chiria chikwarwanse ase nyumba na chiria cha granite marbles batarire asiduka yabo ijira se nyumba ya old Sansora building angenegete sinyekenene gechigari imeyumu chukisi gusoba kirisimi ase namba enoti sano na ibere eye mukianda inye isano enoti inye isano nemo. Osmo Traders Limited, customer satisfaction guaranteed. Ine nomanyete eke wekia ora umwanogo noko mwachisemi chikerero bono Skyline Friends School nero lichibuliao ayo moiboli ne skuru ebwata borokia babwatu bumanyi bwigoro asogokonya aborokiwa nigo babwate preschool yuere a playgroup goika pre-primary 2 lower classes cha grade 1 goike grade kia gatano na kemo ne klasi kia gatano na kabere nigo babwate amachama yayo gotumeka abakori emeremo baisaine chigari chobosombi egatiekia kyokogosororia CCTV kira ekirasi lyokobeka obolendi abalimu baisaine naboigo nigo babwate asagaya abana bagosomera naboigo nkwena nabale echae guchakira chinsenye chamambya boigo nkwena nabale endagera ya mobaso nigo bale asensemo ya getare chimita chimeisano choka kurwase pale nene ya Kisi Nyamira ekeroko genda ase kanisa ya Bituka SDA Church bakere ase namba yomo director enoti isano na ibere inye ibere isano na ibere isato isano na isato ibere boigo banyore wetra ase namba ya BC enoti isano na ibere eyemo isano na ibere isato inye ibere isano na isato enoti Skyline Friends School ayerera asama bagamake atigarete Gusi Urban Blaze Omugaso ubona turiguchie ko babuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusi Urban Blaze #ekebemboli Yari na koronyaramba chenkorkunga MC Megi make sure kwa watch the show korkunga Gusi Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyerere nigukomerana na Petra Mukira asichingeru cyabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa korkunga fake star yote bagagunga jirani asomurobere Gusi Urban Blaze #yase mitandao yonsi #yekebemberi nyoro murobere yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila litukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday kerenkoboka mami naeweka nkorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusawo bono nakumukinya kebirengereryo ime ya Ndizi TV Gusi Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde #ekebemberi enyagitari ya World Fit Health Center iye gutuka imijumu chokisi nigikorwa bukorere bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire
tukurukanga conventional medicine, nutritional medicine, and the herbal in Malaysia. So ekero montago chesi nyagitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwere bya twakorera diagnosis. Boiwa mbabwato bokorera bonde buna general consultation okolengwa as a laboratory, nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition, no bondo bonke. So nakito karo montage to bisito to make sure nga twamwa device nutritionally ngakia kwirenda ngakia guitanga ko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida aito gutera tukurwa conventional medicine tutumia mariogo akurwa sendagira munabono vitamins ama fatty acids ande twamonya gutumia amariogo akurukunga herbal medicine notole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubuate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubuate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. Worldfit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how